من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وصاحب السنة وقائد الخلق محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. Лераме вежарий, лераме йижарий, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Оцу веза волчу Дала вайгара, шугара дика Ӏамалш къобалйойла. Оцу веза волчу Дала вай марханаш къобалдойла, вай хӀокху мархин баттахь хьегна долу къа вайн меле яздойла. Оцу веза волчу Дала хӀара мархин бутт вай къиношна гечдина дӀабоьлхуш хуьлийтийла хӀара. Оцу веза волчу Дала юха тӀебогӀуш берг вайх дийна висинчунна беркат дохьуш богӀуш хуьлийтийла. Оцу веза волчу Дала хӀокху мархин бутт чохь вай мел дина долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, ламазаш, вай дешна долу Къуръанаш, вай делла долу сагӀанаш, и массо а хӀума къобалдойла. Тахана Ӏийд де ду вайн. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. ХӀокху Ӏийд дийнан шен суннаташ, шен гӀиллакхаш ду. Дуьххьарлерниг, имам Малика ма-аллара, Ӏеламнаха тӀекаре еш хилла долуш долу хӀуманех, ша стаг Ӏийдане вахале хаза тӀе хӀума а йоьхна, хаза хьожо хӀума а тоьхна вахар, иза дика ду. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, ша ламазе вахале лийчар ду. Ӏабдулла ибн Ӏумара, Дела реза хила цунна, цуьнгара сецна ду-кх, иза ша Ӏийдане вахале лийча а лийчий водара аьлла. КхоалгӀаниг оцу Ӏийдан гӀиллакхашах. Ша Ӏийд ламазе вахале хьалха хӀума кхаьллина вахар. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, Сахьихь Бухари чохь ма-дарра: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغدو يوم الفطر حتى يأكل تمرات يأكلهن وترا. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марханна Ӏийдане ца водара хьуна, финик шиъ а баина. Нечётно яара цо уьш, цхьаъ, кхоъ, пхиъ, ворхӀ, иштта кхидӀа. Амма гӀурбан, урс хьокхуш долу Ӏийдане хӀума ца юуш вахар суннат ду. Амма марханна Ӏийдане хӀума кхаьллина вахар ду. ДиълагӀа суннат окху Ӏийд дийнахь вай хӀокху праздникана, иза салатул Ӏийд. Ӏийд ламаз ду. Иза чӀагӀдина суннат ду дукха болу Ӏеламнахана гергахь. Дукха болу Ӏеламнаха чӀагӀдина суннат ду аьлла салатул Ӏийд. Цхьаболу Ӏеламнаха важиб ду аьлла. И важиб ду аьлла болу Ӏеламнах ву Шайхул-Ислам Ибн Таймия, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, Дала къинхетам бойла цунах. Но делахь дукха болу Ӏеламнаха чӀагӀдина суннат ду аьлла иза. Иштта оцу Ӏийдан, Ӏийд дийнан суннаташха такбир далар ду. Такбир алара вай хӀокху 30-гӀа буьйсанна вай марха дестинчунна дуьйна дӀадоладелла и такбираташ. Имама Ӏийд ламазе чуваллалц. Вай марха дестина, вай тӀаьххьара марха дестинчул тӀаьхьа имама и чуваллалц, Ӏийдане чуваллалц, оцу хан чохь хила дезаш ду такбираташ. Амма вай гӀурбан Ӏийданна ма, и Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа, и айямут ташрикъ тӀаьххьара и кхоалгӀа де дӀадаллалц дахлуш ду, цунна такбираташ дехо ду, амма мархенна имам ламазе чу веанчул тӀаьхьа дӀадолуш ду. ЯлхалгӀа гӀиллакх, суннат, бусулба нах вовше марха къобалдар. Оьрсийн маттахь аьлча, поздравить бар. Салафашийн суннат тӀехь хилла: «تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال». Дала къобалйойла тхоьгара, шуьгара дика Ӏамал алар. Марха къобалдар, вистхилар, кху поздравить вар, иза суннатех ду, хӀокху Ӏийд дийнан гӀиллакхашах ду. Иштта къаьсттина вай берашна хӀара вай деза де ду, вай хӀара вай бусулбанех праздник дуй хаийта, церан самукъадалийта, цунна и бахьанаш леладар, иза оцу Ӏийданна, Ӏийд дийнан гӀиллакхашах цхьа гӀиллакх ду. Веза хилла волчу Дала вай массеран марханаш къобалдойла. Оцу веза хилла волчу Дала вай массо а дика Ӏамал къобалйойла. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.